ke, lasi pini labangso dak anangkele nangkok abang ke nelitum non kevangji Assam Assembly election aphuthak apot lasi Karbi Anglong Charli Asong atum pen, alangtum pen kopi lamthe mate kemesen angdeng atum alangtum kopi kemang kedo si alangtum labangso public show along paklang ponji laso aphuthak si alangliphan dak district committee amei pu alang Ronghang sangho alangliphan neli arju ponpo. Lasi nelitum kachini alangliphan aphrangsi kardom ponpo, kardom. Kevangji la election, MLA election apharman nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen koson abangphu lapen mate koson a-candidate aphan si nanglitum ingvai ponpo lapen atarik kedo along tum. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen pherangke mate KAT News channel ahin aphan nelitum akero pipiklo. Lapen nelitum jongjung mate nelitum kechengsi Karbi Lo Charli Asong akemang abang ke election nelitum laso Assam election abang nelitum la MLA election abang ke number one abang nelitum akemang abang ke nang smooth and free and fair election si do nangji. Nang kachebong chingri abang avedet nangpo, lapen smooth and free and fair election si do nangji. Lapen nelitum kechengsi akemang lo. Second abang pudam nangpo te pini labangso election homosti hini do, pini Nijang Karbi Anglong lo. Isi abang Amri lapensi Ronghang. Ta nelitum laso candidate si kenangji je Karbi Anglong aphan development ahin ta klempiklo pu apot sitame nelitum pini akemang abang ke, pini pen kali nelitum Karbi Lo Charli Asong ke klembom vangbom sitame nelitum akemang abang ke permanent development kevan thek abangphu aphansi nelitum candidate abang choice si. Lapen nelitum Karbi akhei mate Karbi Anglong arat atum akar-i Article 244A labangso kepachun thek a-candidate abangsi nelitum ke ingvai pon. Tadi dom kacharibom asorkar, BJP asorkar atum kedamtang nangkrepo atum charilo. Te non kevangji lang Assam Assembly election parle aphi alanglitum aphan nangtum Karbi Lo Charli Asong pen ning kethe do ma, hemprek vanji pu ning kethe do ma? Non mate 15 years alanglitum complete po dokdoklo. Te council sitame kachari atum sitame Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli klem upasa pini angbong chunchedet lang. Sitame nelitum abang ke ning kethe puta ave puta pu-un-e ba do puta pu-un-e. Pi apotlo pulo tangte alangli non khibom CEM Karbi Anglong Autonomous Council penang an ahormu theklonglo, development ta dolo, baki development jakelele ta dolo, ka pine ta dolo. Sitame nelitum abang ke MLA pen alangphan theklonglelang. Pada Autonomous Council CEM aphan sitame non Karbi Anglong Autonomous Council pen next upgradation up to MLA mandundet pen alang klem ma klemkle abang ke lake apor si thanpo, lapen non amat ke nelitum pusi pending si nelitum abang ke dolang. Tang nangtum Karbi Lo Charli Asong pen nangtum education aphuthak, lo charli aphuthak nangtum awareness deng-olo. Social media pen chenglok, news lo atum theklong-olo. Tangte nangtum la education aphuthak develop-olo pusi than si laso aphuthak ko-an ho. Number one abang ke lake development abang ke education institute abang ke ITI pen kechenglok, kaprek kaprek B.Ed college tame Nijang Karbi Anglong ta vanlo, labang ke institute abang ke develop dolo sitame dak ke proper functioning abang nelitum theklongle. Athe chu head abang Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi akhei sitame kam klem ponlo, 5 year mission. Sitame laso 5 year mission sita fail det asonsi nelitum abang theklong. Apotsi labang ke jongsi isi akhei isi alongri pachingthuri pen education abang kenangsot binong apotsi jongsi education pachingthuri pote athak level pen kali den nangji, lapen grassroot level pensi lang nangji, primary pensi lang nangji, primary a-teachers atum aphan sitame lo kethan pen kechenglok, lahai abang ke komatsi a-in charge ma alangli responsibility chen pamili pulo tangte non ateng pulo tangte education abang ke comparison pen aphrang aphrang comparison pulo tangte non abang ilitum abang ke decrease alongsi dokoklo. Social media along kachethang pluk non malom lake arjuding loi pen chethang pluk Karbi Lo Charli Asong atum ke ASDC party along mate party along kachelangdun do arlo pen do. Lapen adunthu nangkevangthu ke APHLC along ta alangtum along arlo pen internal pen ke close task lo pusi aphuthak ko-an nang, ko-an ahok nang nangtum. Nelitum ke lake ahokpetlo te Karbi Lo Charli Asong te Karbi akhei Karbi longri aphan keklem a-parties aphansi kechengsi ke preference piponlo. Sa pini nelitum along abang ke pini Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong abang ke isivet a-party ASDC pen sitame abang ke dissolve det asonsi theklonglo. Si laso ASDC ke hok komantu ne pen ta si strong party pusi chipulo sitame pini arni ason ke inut ex CEM BSR sitame ningjedet abang ke pini arni open si nelitum support dunpo pu abang ke ningje abang ke lake nelitum chokche pusi pudamji. Athe pi apotlo pulote party ke alanglitum chi dissolve det pote a-party si pavedetlo lake. Si labang ningduklo nelitum aphuthak ke. Lapen nelitum non amat ke nelitum abang ke regional political party man cherapdun sa regional political party masi avedetlo ta. Pulo tangte pini komatsi ke choice nangji abang ke nelitum pending si dolang, pini nelitum labangso discussion abang nelitum abang non chingvai ponpelang. Si nelitum prapjin pen chingvai ponpo komat aphansi kipisi Karbi Anglong kachingthur avarsai keklem pon thekji ma lapen Karbi Anglong unnoti mate labangso development pen kechenglo permanent, not only development, permanent development si nangji lapen education lapen toklang amu lapen road communication pen kechenglok lang me mut lahai kevan thek abangphu aphansi pini nelitum tame chingvai pen vote abang pidunpo ate ST nelitum ta Indian citizen ateng pulote itum voting rights dopon itum ta labangso chingvai at pensi komat aphansi kipi ma mesen abangke mo nelitum apor nangsi than. Choro lo, ke la Karbi Charli Asong pen lamthe aso aphuthak. Men lapen nangli rong pachini ke. Neli men ke Priyom Timung, neli rong ke Rongphuroi Ikajan. Ajak nangtum a PS along don kon do kon ke PS under nang. Nelitum PS under ke dak tam chini ne adang diu. Kevangji labangso MLA election non nangkeleji tarik 9 arni la MLA election nang apharman aphan nangtum koson abangphu aphansi ingvaipo lapen koson a candidate aphansi nangtum kenangpo. Nelitum ke lalo. Ake hai, Tuliram Ronghang sar aphan nelitum ke. Mane kalau bang lo, BJP, BJP lo. Alangliphan nangtum kopi aning chethe si alangliphan kangvaipon. Aning chethe mane ante non kevang tangan pusitame alanglisi nangpilo, Orunodoi pusitame, arloso atum aphan pusitame, pinso atum aphan pusitame, PM Kisan, PM Kisan sani le along ingbomlo. Lasi atum aphan le pipe pon de Congress aphansi pi dang. Congress aphan pipe de Congress pilo nangpipe non kente. Barason athak regional party ta koson nangpipo. Atum nangpithe de jimat pi, kerap nangpithe de jimat pi. Pate kerap nangpithe mal atum. Sonam ruling alongsi nelitum dodun nangpo. Neli matha ateng pen pon de. Te alangli non khikhi bom ya nang CM hai dolo lasi. Lasi neli ning thelo non dak nelitum Ronghang mata bang nanglang ponpo. Nelitum det gali non ke. Non next ke alangli MLA hailo kulun de. Dak nelitum Ronghang mata nanglang ponpo aro apar si danglo. Neli ja dudunong a meeting adunlo. Dun pen pusitame alangli chakanglo tovar pusitame ne lang pusitame lahai aton kesung. Nelitum Ronghang arat atum ning theklong ma la. Theklong lo. CM kali dun atum CM ma. CM ke haivek po dak ke. Nelitum Ronghang haivek. Lapen development ta nangklem pu ning thedo ma. Nang kethedo mane alangli chakanglo. Chakanglo. Dak nelitum Ronghang dak. Apar ne si helang 28 ne 29 dak. Nelitum dak Ronghang rong. Kopi apotsi ante nangtum la Congress lapen APHLC mane alliance akin di, Congress mane party dun jeba. Oke. Apotsi ni, apotsi ni dong apa delo. Dek konti mane alangli aphrang ta thuri lo, kithur pen pusitame alangli kehai angthek ke thangta ave ke. Theklong thangta ave ke. Ason athak APHLC pusitame thangta ave. Te non nangli PSI si klembomlo. Neli non jo. Aku dapat tanam ini chana chor chor. Chana chor chor ali dang ali yang sang adap lote, bukan mesti bonaipo, puri bonaipo, ali yang sang lote chotpoti jo. Acha. Tapi lapor tinggi jo ni. Ali yang sang lote kada dulu. Karne beti. Nangli non konat pensi na? Neli non Diphu pensi la. Kevangji la MLA election apharman, party ni pelong si party ni, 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 non abang ke, non kiki bom CM lo party non bom. So party pen komat abang, pen koson, nangli meeting sama si bang. Ma, rat atum aning kachingsam ke non ateng thenlong pulote Tuliram Ronghang aphansi ning chingsam ke. Nangli bang, Tuliram Ronghang aphansi pipo. Kopi aning kachingsam lapen kopi ning kethe nangli ke Tuliram Ronghang pipo ko bang ke. Lalo hedi tu, ini ke Doctor Tuliram Ronghang sir ke mane, ini ke Karbi Anglong aphan padevelop aphan klem. Klem odi. Klem hot lasi. Alangliphan ning chingsam si pipon. Nangli ke nangtum abang ke Rongkhang homosti bo. Rongkhang homosti. Te sir Tuliram Ronghang te hai te le potang te development along o ko percent ning kethelo ma. Son lo. Son lo di. Ya, son lo. Lalo non party isi alam lo ruling lo, lasi ruling ke candidate ke Tuliram Ronghang aphansi itum ke support bom na. Alangliphan kopi aning kethe si nangtum ate. Ining kethe mane la development akam vanpiklo, klempiklo. Pen angku la non Hemprek alam ta lang ningje ponbomlo. Lahai atum pensi nelitum ke ning kangsam pon, ining kedoklo. Karbi Anglong hemprek vanji pu ning theklong mane tum. Theklong mane la non jongsi alang non MLA haidetlo pulote, alang Dispur dunlongpo, laso pen alang klempo pu abang kechak alamthe dolo he. Lapensi itum abang support dunlo. Ining the avelo, lasonsi hemprek pen pu kapachobai ha, ASDC ahut pen lo, CPIML ahut pen lo. Lasi non abang ke la BJP sorkar abang alang CM ta chechaklo. Hemprek ke kenangveji pusi alang ta pu mati. BJP ta Karbi pina. Hemprek ke kenangsot mati di. Si abang CM chechaklo, lasi nelitum ta support lo lapen si. Nangli rong pen nangli men pachini pon. Neli rong dak Kolong Habe Kethe arong, Sodar Bi arong, neli men Borsing Ingti, neli men abang ke Longri Burtenga.